Pathian in a hoihna hon behlap sak in, i hun i gel bangbang a dak karte buaina om hetlou a, a hon zangtou sak a, tuni a dia hun thumna zangtou man hi. I chih kipak mahmah, Toupa tungah kipahthu i gen uh ahi. Phone hong gin leh veite bang a ngai ahi chih kha, zan a i secretary in a hon gen sa hi maw. Phone ging a om ngeingei leh chu veite bang a ngai chih hi top ahi a, a nal ka sa mahmah mai. Tu nitaklam tu sun nung in a, i thupi dingin a Pathian chih zang nawn leng ka ut a. I thupi chu i theihsa hi, gingta in hotdam in na om ding chih ahi a, huai i gintak di thu bang hi mahmah ahia chih kha gen toutou i hi a. Ka hon gensa bangin tuni bang chu nitak a leh, hiai tua kon thugen mah, hinkhua dia poimoh penpen Pathian mah ahihna gen tou lai di. Nidang kem dang dan a Eden huan chih khop pan pah tengtung chihte leh omlou di. Huai bang leh khatvei khong i gen man leh gen lel. Dan khat in nei leng ka ut a, a ziak kha a thu i theihlouh taktak leh omlou, i zaklouh taktak leh om nawnlou. Ahi a, bangteng hileh Toupan poimoh hon sak bangbang gen tou dia kikum dia kisa hi. I lam a kaite kha, i nou khenkhatte sang a naupang zaw, naupang kha kha i ziak un kisuang lah simsim in a om ua, kisuang lah ngailou. A hoih zaw di khat a theih uleh leng dinpih a ngaih leh leng dinpih di, lampih a ngaih leh leng lampih di uh. Amau hon pi dandan. La bang leh a ut uleh, li leh nga sa di chih uleh leh amau thu. Huai dan a i nga di na mau. Hiai dan hih zaw leh hon chih ua lungsim a pawt bangbang om leh leng hihpih leh poi tha lou. Huai chia amau kha kizang toutou di te ziak un a, hichi lak khong chance lak mengmeng hoih. Ka pau dan, ka gen dan, ka lapi dan, ka hih dan, chia kizangzang ut di ahih ziak un a, maban saupi nei uh ziak in a, hoih di a sak bangbang uleh hangsan tak a hih phetphet di uh hi mai. Chih kei leh ka hon encourage na in a ka hon gen beh ahi. Bangziak a Pathian chih hon tel ka hiam i chih leh, kei leh ka hithou dia, nou leh na hithou dia, mihing hinkhua khatveivei bang Pathian om taktak mah ahi dia aw chih kha i doubt theih hun om ahi. Kou lawite chiang kon chi mai dia, khalam a leh neuchik nou sang a, kalsang a na tawi zaw deuh dia, lamen dia hon gingta ka hih ziakin, kigen mun lou mahmah. A Laisiangthou bang leh nou khenkhatte sang a leh na kisim tam zaw dia kigingta phot ka hi a. Huaiziakin i sim tam, i khoih mun, i zak tam, i gen tam ziak mah in a, ginlelhna di thu leh kinei nawnlou lam ahi, kon chi zaw dia. Bangteng tung in a bangteng gen leu leh, Pathian toh kisai na na chu omlou di vo chih lampang himhim. Ginlelhna kei bang ka lungsim a om mawngmawng lou hi nawn in a. Hileleh kei leh khalam a ka hat ma a, ka lungsim a na om thamtham tuh. Den chia en gingta tentan chi in a, i duh teng la ne ngamlou, i khoih ut teng la khoih ngamlou khop in om leleh, den chia a taktak bang na hi kei phing leh, chia i doubt dek hun om. Huai chia Hindu te'n leh gintak khat nei un chin Pathian mah nei thou. Islam sakhua leh tua bang nei thou, sakhua tengteng leh nei vek thou. Khenkhat bang lah Pathian kichi himhim sakhua leh neilou khong na om zel uh. Den chiang a om taktak lou bang hi mawk leh, chih khong mihing lungsim a om theilou tel ahi. Huai dan ngaihtuahna na neih leh a khial leh hi pah belbul lou. Mihing khat na hih ziak a ngaihtuahna, reasoning hoihtak nei khat na hih ziak a na ngaihtuahna hong pai ahi. Hileleh, Pathian kichi kha ana om taktak mah. Proof leh ka sawm kei a, ka proof dek ka sawm chiang ka lungsim a ka ngaihtuahna i chih khat om hi bawm. Kei a proof sawm pa toh ka proof dek pa kikhel lou mahmah ung a. Pathian hon etna kei a di bang a leh neu lou mahmah di ka hih ziakin amah proof va chih. Etsakna dia miksi khat hong vak in Damkhothang kichi om ahi, omlou ahi chi in a, kei toh kisai gen dek leh nak neu lou mahmah ziakin, tiuteu mahmah, non thei chiang kei mah a tel di. Chi uthuai di, huai miksi sang a Pathian muhna kineu zaw lai, kithulim lou zaw lai. hi tel ahihman in a, Pathian toh kisai chu proof leh sawm lou. Hilele, Laisiangthou in bangchi gen a chih khawng kikum khawm leng ka ut a. Hiai a vanglian Pathian, Pathian lamdang, Pathian thilhihthei. Sam 33na, tang 13 apan 15 kon sim dia, huai zoh chiang Korin laikhak nihna bung 10 tang 5na. Hiaite i pansanpih di leh hong hi leh ka chi a, hiai chauh gen lou di, tampi petmah gen ut ahih ziakin ka zoh i dak a chin tantan a i khawl dia, a ban teng nitak chiang a sunzom tou mai di dan a kisa di hi. Khenkhat, nek leh dawn ziak khawng bang a non khoih kei uleh na taksa uh gim mahmah, tawl mahmah, kham mahmah, mittui naptui toh pang zel leh na om uh chih kon thei a. Hihtheih dang om tuan lou hilele, nang a dia Jesu Khrist in hon thuaksakna khawng ngaihtuah kawmkawm inla, thuak hamham di. Buai se lou zen dia i om leh, heutute khawng leh i theisak dia, huchiin a pankhawm theih dan om hiam chih khawng ngaihtuah di hi. Hilele ka gensa bang in a, ni nih khawng ni thum khawng om in, buai vet lou i hih leh tuh a pua gu leh hi maithei hi zaw bawn in a, pua kei taktak leh chin buai di na hi uh. A ziak ka hih kha kei na a khamtheih hih kem, zu ngolvei kem chih khawng bang leh na tel kha kha sam ka hih chiang a, a pua lou taktak, a hih lou taktakte chu hong buai uh ahi. Zan a hoihtak a non hih uh tua, huai apan na khawl vengveng uleh chu tuni taklam a buai di sa hi ta chih khawng. Ahi a bangteng hileh pangkhawm di hi, Toupa hatna toh leh zoh sawm di. Thuakna zek omlou a, kilohching lou di. No pain, no gain i chih chih khawng bang leh i phut khak mai hong ngai di dan in ngaihtuah leng. Sam 33na tang 13 akipan in a 15. Toupan van akipan in a en a, mihing tate tengteng a mu nak hi. Lei a om tengteng a omna mun akipan a hon en zel. Amaute tengteng lungtang sekpan a thilhih tengteng uh a enkhia hi. Mihingte kha etkhiak a ki om hi mai zen ve aw. Etkhiak a i omna i ching zou hia, i ching zou kei hiam, i fail maimah hiam. Pathian in a hon en, paunakte bang ahi chu i chia gen zomah in chin. Toupa mitmun chiteng a a vak hoihlou leh hoih enkhia in. Every second, every minute a Pathian in hon en hi tel. Mihing a a lunglut khiak dan. A ziak kha i life a accountable ahi a. Na bank account kha na zi hiam na innkuante'n hon theihpih chih lou. Midang kiang a bank account chih khawng kuaman hon theihpih lou. Bank a semte na tawm in leng nang account hoihtak a phalna na neih kei leh hon theihpih theilou uh chi zezen ni ahi. Hilele na life account pen kha Pathian ma khatvei pulak teitei di na hi. Na hinkhua na zat bangbang. Kei hichi'n hon en zual di ua leh. Den cheleh tawp lam a chu kon ensak dia, kon hih kawmkawm dia. Na kipatna koi mun chi'n hong dong leh Pathian a kipan na hi. Ahihleh koi mun manoh a pai chi'n hon dong nawn leh Pathian kiang mah hi na manoh. Ka hinkhua, na hinkhua chi'n non zang tou a, non zang tou, non zang tou a, non zang tou, non zang tou, a tawpna ah na hinkhua zat bangbang Pathian kiang a report pe dek ni. Huaiziak a na piak ngamlouh bangzah om de aw, tu dinmun a pe di lechin. Na genkhiak ngamlouh bangzah om de aw. Chih kha ngaihtuah kawm lechin Toupa ma khatvei ding di na hih ziakin. Tuma lam in a, Guwahati a camp ka va neih lai un a, pasal khat, a pa'n camp a i lut khawm di a chi a. A tapa pa ut kei a. Gari thak bang, a pa bang in a ut khak leh chia laksak in chin. A pa chu hong khai ve a gari ahihleh, a gari bang a kha, a window kiang leh a nung lam a leh hi. My life, my rule, chih gelh hi bang. Ken en vengveng ing a. Nang lut lou ding maw ka chih leh, hon dawng se lou. Kiphasak sim a, a pa kum khiak nung a tai leh pa mah na la na puk hi bang. Kei leh va pai ing a chitchiat a, your life, your rule. Ka va chih leh en vengveng hi bang. Na life nang rule ahihleh bangziak a hia accident tel nei ta. Na life kha nang rule hi mahmah lou. A rule a neitu om ahi aw. Huai a neitu ma a khatvei na hinkhua zat bangbang pulak dek na hi. Chih huai teng hong lut kei leh leh, a bil kha om leh ka ut zek ka va gen chitchiat a. Bang a ngaihtuah diam chih chu ka thei het kei. Na life kha, ka life kha, Kei rule hi mahmah lou, kei thuneihna hilou. Naupang lamte khong bang huchi dan khong gen mawk e, khatvei ka tanu nu neu pen. Tua pawl nga sim pan ahi a, pawl thum a sim a, a nu na tai leh. Heh in chin, a nu dawng in chin, my life, my rule chi vial hi vo. A hoihtak a sam ing a, hoihtak a ka genpih zezen ahi a. Ka hinna chu kei ut bangmah ka zang kei, nang non tai thei mawk di a. USA khong bang chu naute uh tai ngam lou ve, a siangsiang a gen a. Khatvei, khat bang pastor ahi a, ei mi mah ahi a. Ei Zomi pi mah ahi a. A tapa pa kha kum 18 mi di khong. Tai in chin a bet leh police a hek gei. A pa va man hi the tui vo. Leh mah leh pastor ahi ziakin USA khong a chu pastor chih khong a zahtak mahmah ziak un a. A case saupi neilou in a khah khe pah uh. Tate leh tai ngam hilou. Mimal dikna kichi kha ngai thupi lou mahmah un chin. Leh ken chu huai bang leh Bible toh kituak lou ahi chi kei ve tawp a. Tulai in a India khong bang a leh naupangte khong zep phal lou school khong a. Punishment piak phal lou chih khong. Leh i Laisiangthou in chu na ta zep in. Bawl hoih na ut leh. Ta thumang pipi chu zep di kei a, a thumang lou na na chu bawl hoih na dia zep, a ngaih leh leh zep, Laisiangthou toh kituak biblical. Huai bangbang in Pathian in leh, mihingte chu a siamsa ziakin a tung a thu nei, ban a ut ut tungsak. Na life, ka life kei rule hi mahmah lou. Huaiziakin Pathian om ahi. Toupan van akipan in hon en a, a chi a, hiai ka ngaihtuah chia. Ken chu hichia hon en kei ve, ka nunglam mu lou. Nou kei hon en chin a na nunglam uh mu lou. La khat ka ngaih uh, ka ngaihtuahna sa hong pai mahmah chu, Tullim liapa i phah sawl zong. Tullim liapa i phah sawl zong. Zou lawk ta leh, bang a ban sang chi in zong chi a bang e. Bawm ngam lou uh awsam bang i zalna. Chih khat. An sak leh ka ngaihtuahna chih khat om in chin. Hiai la phuak numei a pasal a chih ka thei ban kei a. Leh a la phuak penpen in a, a nungak hi a tangval toh a kingaih lai ua, singlim nuai a, sawl bang phah zen a, a lup khawmna uh, ahihkeileh a tut khawmna uh, ana kikholhna mun uh. Huaite na tawm leh, vate leh a dangdang zute leh bawh ngam lou ahi chi, a phawk delh lai, a phawk, a phuahna thu ahi. Huai a kei ka ngaihtuahna om thu, aman huai tullim liap ah, sing leh loute a kiang ua, a tutkhawl lai uate na tawm in leh theihpih uh hi chi a gen bang in a. Pathian mah mihing khat a din chiang a, khelhna i bawlna mun a sing leh suangte na tawm ei hon theihpihtu di hi tel chi ka ngaihtuahna om. Ana hi lawmlawm tel hi maw. Hiai suangnoute na tawm kikousak thei kei ka hi chi. Sabiltung a pausak thei Pathian hi a. Sing leh loute na tawm leh ei a hon hektu dia a witness a koih hi tel lawmlawm. Huaiziak a Pathian mah i suahtakna di omlou lou mahmah di chih ka ngaihtuahna na sau pai mahmah a. Koi mun peuhmah khelhna bawl ngam di kei. Chih khawng hi ngaihtuahna saupi. Pathian in tunglam a van akipan hon en suk ahih ziakin mihing tate a mu uan a aman a en zel chi. Hon en, en, hon en khia khia hi mai. CCTV khawng kha, tu bang in leh Dorcas Hall ah, khatveivei chiang a guta chih dan khawng in gari khawng hong khoih hun uh om cheucheu sek hi maw. Dorcas Hall campus ah leh. CCTV a kim a kikoih dim in chin tua. A khenkhat bang nalh ka sak dan, office a hong lut dekte kha, upa mun khenkhat singtang lam a te khawng lut dek chiang ua kha, a puan khawng hon zep un chin, a hong lut uh ai a pawt khia pek chiang kin a kin khawng la khia uh en, office sung khawng na en leh i nuih bang a za thu nom thou ve. Khenkhat bang lah a thil muamte khawng pai khe mengmeng tui khawng hon khua un. Office hong lut sung teng uh chu an hon muam lou phot uh. Ka gen nop CCTV kha hiai lam na ngat leh hiai lam a teng capture in chin, hiai lam na ngat leh hiai lam a teng capture in chin, hiai lam hon nga teng hiai lam la kha. Hilele Pathian in kha van akipan hon en suk a. Huai ban ah vaihawm ni chiang a i chi chi lai hi maw. Tuipi in a sunga misite a hon lokhia, hon vomit. Lei in amah sunga misi om tengteng vaihawmna mah kipuang din hon lokhia chi. A leitung na tawm, a tuipi na tawm, a theihpihtu dia pang dek uh. Pathian gum ngeingei dui mai huai ni a. Huaiziak a thilsiam tengteng leh Pathian huai ni a vaihawm ni a chu gum di un chi'n Pathian lamsa in ngen a pang di uh. Ei hon gum di omlou himhim hi mai. I leh tulai takin chu leitung a na dam sung in a, nang hon gum din, na taklam a ding din Jesu a ding a, himahleh huai na gup kei a, na san kei leh chu amah vaihawm ni a nang side a pang di khat leh om tuak lou. Huaiziakin mihing khat in i dam sung a Pathian kha i ngaihtuah ngeingei di ahi chih kha lungsim in a nei leng ka ut ziakin a ka hon gen thakthak ahi. Hiai en zual leng. Hiai a, i Korin laikhak khatna bung 8-na tang 6 leh tang 7 na i kon sim dia. Korin laikhak khatna bung 8 tang 6 leh tang 7-na. Khatveivei chiam aw, tut bang leh na tawl sim uleh. Heutupa khatvei ding zual diam chih khong hon gen aw, poi lou aw. Kei bangin thu ka gen chiah, i tha it vang lak leh huai bang leh kimangngilh kha pahpah in chin. Ding tou zual ni. Tawl huai ve aw na chih uleh leh poi teuh lou. Huai, na gim uleh ka chih thu ahi. En aw leh hiai Laisiangthou ah, eite adingin bel Pathian khat kia Pa a om a, amah kiang akipanin bangkim a pawt a, eite leng amah adia om i hi. Toupa khat kia Jesu Khrist a om. Amah ziakin bangkim a om hi, eite leng amah ziak mah a om i hi uhi. Eite leng amah ziak mah a om. Huchi leh chu na life purpose taktak kha, leitung ah mi piching hong hi di, zi leh ta nei di, inn leh lou nei di, sepna hoihtak nei di, huchia i life zang tou din, huai kha en leh tanu tapa nei dingin, amau khankhua di, khualsak di, huan i nutsiat chiah khangsawnte pai di chih maimai kha, Pathian life, i life a di a purpose hilou. Amah batna nei di chih maimai i purpose taktak uh, Pathian in hon purpose. Nungzuihna lam ah leh kon gen thamtham di ngai leh, huai neuchik khat tua kon gen nop. Kei bang leh ka thugen ka ki-et kikkik maw. Jesu Khrist nungzuihna toh kisai ka gen chiang bang a leh, Bible sim di, thumna nei di, biakin kai di, sawm a khat piak di, thil hoih hih di chih khong leh gen mun lou tel ka hi, ahi di mah hi, i duty sa hi, piangthak khat in. Hilele huai tan chauh kha a purpose hilou in chin, mi khat a pianthak chiang a Pathian batna nei a sawm di. Huai i bat zoh ma tan a fail ki hi tou den. Hilele leitung ah chu Pathian i bat zoh lou di theisa, amah perfect, ei khialsa piang. Hilele amah hon bangsak thei, Jesu sisan in hon bangsak theilou tengteng hon sawp siangsak ta ziakin amah batna nei a step a kalsuan thei ta. Huaiziak a huai Pathian batna tan i tun masiah i life purpose a tung nailou. Ana kihitel dan e mihing. Huaiziakin a, Pathian in a na hinkhua amah batna, amah dungsun, amah bang ding a na hinkhua hon bawlsak lai in, amah batna kichi himhim leh etem lou i hih khak leh chu, i hinkhua fail dimdem e. A fail tan thu tuam hileh, Setan a dia kizang tou kha ziakin a langpang tuh kihi peuhmah chihna. Huai banah en aw, hiai hon gen in chin. Tang 7-na, ahihhangin huai theihna mi tengteng ah a om kei. Omlou mah e. Pathian khat ahi. Huai chu Jesu Khrist eite dia Pathian in a hon piak, huai Jesu Khrist batna nei di a Pathian in hon siam ahih ziakin. Hilele huai theihna mi tengteng ah om zenzen lou. Pathian hehpihna en huai thei kha. I chin kon gen lai dia. Pathian toh kisai a gingta lou, gawtmun gingta lou, Bible gingta lou kha leitung ah tampi in a om uh ahi. Hichi'n kon chi dia, hiai pa bangin leh gawtmun gingta lou ve, gawtmun thu a genpih chiang ka zak in gen kha nawn kei un. Gawtmun kichi a om kei chi pa ahi, hilele hospital ah gim mahmah, tawl mahmah a a om lai in a sih dek in a, gawtmun ana om taktak ahi, huai ah ka kangmang lellel. Kuaman omlou chih ana gen nawn kei un. Huai teng gen a si kichi ahi a story ah. Huai banah hiai pa leh hi. Hiai dinmun a ka om Pathian om ahi chih ka theikhe ta, hileleng kei a din hun a om nawn kei. Huai teng a kammal na nung hi mai. A ziak chu Pathian omlou ahi na chi pa ve pa. Mi khauh mahmah, mi kiphasak mahmah, ahia Pathian om ahi chih pastor bang khat in a gen leh, na gen lai leng that di ka hi. Gen nawn ken ka sak in, Pathian kichi a om kei mi. Poi leh ka poimoh kei. A chi a hilele, a sih dek in genthei mahmah a omna, a damdawi inn sungah Pathian kichi om taktak ahi, om taktak ahi. Hiai dan genthei taka ka om, Pathian om ahi chih ka thei. Hilele huai Pathian zuan dingin a hun ka nei nawn kei. A kisikna thu a gen. Kumpi Herod i thei a, a story amah mu kei lele, chi ni aw. Kumpi Herod kha gilou lou mahmah in chin a si a leh maw, a sung tengteng hut in a ne kei ve. Bang ziakin ahia chih leh Jesu a pian lai in a, Jesu thah teitei sawm in a, naupang kum 2 nuailam tengteng kithat leh Jesu ka thakheng di a kumpi hong piang pa leh kithat kha inteh chin. Naupang kum 2 nuailam teng a that a, mauna lungkhamna mangbatna tun pa hi. Tapa nih a neihte leh maw, amah a dam lai a that chi ve, amah kumpi tutphah kheng duh ahi chih haza in chin a tapate nih leh that. Huai zoh nung a a zite leh nih that a ziak, kei zoh nungin ka zite kuahiam khat in ompih in ta nei le uh. Kumpipa ka thakheng duh ziak a chin. Ta dang a pian louh di chin a zite leh nih that. A cabinet member chin i a khawnbawlpih member kumpi dinmun a luah theih dia a gintak 240 that pa. A si a maw, a sung tengteng hut ne sak e ve Pathian in. Hut ne sak in chin sa a na chi kikou kou mai sun leh zan a. Huai tengteng a vek sipsip a thabei in chin. A sung tengteng thabei au cha si kichi tel. Hiai pa leh huai dan a. A sung tengteng thabei a na sa lou mahmah. Genthei lou mahmah a sun a zan ihmut chih lem lou. Hiai dan dinmun a ka om Pathian om taktak ahi chih ka thei khe ta. Hilele huai Pathian phawk din kisik theihna di chance ka nei nawn kei. Huai banah, hiai pa leh, hithei hileh ni khat bek kingaihtuahna di hun nei lai hileng aw, ka nak ut e chi. Pathian om dia na gingta lou pa hi hiai pa leh. Huan hiai pa leh mah ahi. Ka bangkim ka poimoh ka nei, hileleng si ding ka hita, khamuanna himhim ka nei kei, si dingin ka kiman nai kei, ka paina di a mial lou mahmah. A si dek kuan a hospital a gen. Mi hausa khat ahi, mi thupi khat ahi, kumpi khat ahi. Taksap neilou ahi khovel vai ah. Hilele, huaite a neih tengteng sanga poimoh zaw Pathian a neih khak louh ziakin. A si di kuan a, a mailam a mial dan. Ka keng toh kikou a si ahi mai a. Hiai pa bang leh hi. Aman sappau a a gelh mah ahih ziakin, a sappau mah in, "The present is a fleeting moment. The past is no more. And my prospect of futurity is dark and doubtful." En a hiai a, again, ka tu hun lellel ka zat pen chu a lengmang lellel ahi a, ka hun paisate a om nawnlou ahi a, ka maban di chu mial hi mai ahi. Pathian phawkloute kampau ahi tel, Pathian gingtaloute kampau. Toupa ka kha hon hondam in hiai gawtmun ah. Huai teng thu mah si chi ve. Huaiziak a, a comment a gelhtu khat bangin tu maw, hiai pa toh kisai. A sih khiak ma a gawtmun tung khin ahi ta mai diam. Sa lou mahmah, sa lua, thumthum kapkap in chin. Toupa, hiai gawtmun akipan ka kha hon hondam mai ve. Huai teng toh si. Huan hiai pa leh hi, Pathian a om kei, gawtmun kichi leh a om kei, gen nawn kei un ka zak in chi pa. Hileh a sih dek a maw, Pathian leh gawtmun omlou chih ana gen nawn kei un, a om taktak, huai a ka lut lellel chi. Huai banah hiai, khenkhatte'n a, Age of Reason, ahihkeileh, na theilou di ua, Voltaire. Hiai pa kha, ken a tanchin ka sim khak chiang ka lungsim hon khoih mahmah. Bible Pathian thu ahi kei ana chi a. Jesu kichi leh om kei a, gawtmun kichi leh om kei chi pa. Hilele lamdang ka sak chitchiat tu maw. Bible Pathian thu ahi kei chi pa hong damlou taktak in chin hospital a ICU ah. A kha a sim kep ngai in chin, mi hausa khat hi nai in chin. A thil neih tengteng a kikepna di a banda tou, a banda tou, a banda tou ngai. A tawp a a tenna Kumpi inn bang khop a a tenna dia thupi mahmah inn a lam pen a zuak ngai, a kikepna dia. Hon zuak leh kuamah dangin lei lou un chin, Gideon Bible Society te'n a inn va lei uh. Tuni a hiai mipa inn a niteng a Bible kiprint khia. Lamdang chitchiat ka sakna. Huai Gideon Bible Society kichite, sappau a Bible hon print uh. Bible neu chikchik a thawn a, a hawmhawm huaite'n kha a inn a building va lei un chin. Bible Pathian thu hi kei chi pa in a, niteng a second khat a Bible khat kiprint khia ziahziah. Lamdang pi khat. Huan a, Jesu kichi om kei, gawtmun kichi leh om kei a chi pa maw, a sih dek a ICU sung a, a sa lua, Jesu a sa lua. Huai teng gen a si. A kemtunu nurse in maw, hiai gen top e. Leitung pumpi kim khat hong kipe di hilele, hichidan Pathian gingta loute zaw ka kem ut nawn kei, et haksa ka sa lua mahmah. A sih khiak ma in a gawltawng a meikuang ka mu chi. Gawtmun gingta lou pa. Jesu gingta lou pa. A sa lua. Jesu a sa lua. Piangthak lou tengteng a sih dek chiang uh chi di uh tu ka chi het kei. Hilele a mai tua di uh, a paina di uh, mial ahi, sa ahi, haksa ahi, chih tu theilou tel uh. A gintak uh kua a ka thei kei a, hileh ken leh ka pompih mahmah. Mihing khat in haksatna tawpkhawk i tuah chiang a, nu aw, kichi sa a hon hing khia i nute kisam teitei. Hileh mihing khat in a kha, a kha dek chiang amah siampa, Toupa, chi teitei uh ahi. Hileh huai mun a Pathian sap kikhel ahi chu. A hun tak a Pathian sap khawng a manphat dan. Mihing a kiphasak mahmah khat in leh maw, sihna di khop natna bang hon tuah leh, a na lua nu, a na lua nu, automatic a i kam a nu chih pawt ngal mai. Hileh a kha, a kha di taktak chiang ua, a siampa, a kha pepa sam teitei. Mangbang a kikou teitei uh ei, Pathian panpihna deih a. Hileh huai hun a Pathian sap kha mihing a dia kikhel thei. Kisik ding a Pathian sap hi nawnlou. Mai tuah dia lau a ling a sapna hi ta ziakin, i damsung a Pathian phawk chih khawng nak manphat dan tuni'n ngaihtuah thakthak leng uthuai ka sa. Hiai bang leh i thei mahmah dia, tuailai zaw deuhte bang in a, Angelina Jolie. Hiai teng, en aw hichi'n kon taklang zualzual dia. Amau hun lai a TV screen a a mel dawk, a dawk khak ua a minthan lai ua a man tam penpen hi kha ngei vek uh ve hiaite. Leitung a dia mi minthang, sumhau, khovel pumpi'n a phawk a theih. Hiaite lou chu a guk a minthang hilou e, a taktak a minthang uh e. Guk minthan chih om ngeilou e chiang a maw. En aw, hiai a masapen nu, hiai bangin, mi khenkhatte adin Pathian kichi om mah inteh, hileh kei adin Pathian a om kei a poi leh ka poimoh kei chi vial. Mi khenkhatte adin chu Pathian kichi om mah inteh, hileh kei adin Pathian omlou, poi leh poimoh teuhlou kei, hon genpih kei un chi vial. A minthan san lai tak a. Leh ngaihtuah a poimoh chiangin amau kikhel ta dia aw. A zi ei Paite kampau ahi a. A pasal namdang, ei singtang mite mah ahi a. A pau zat pen chiang hon gen leng, tanau kha leh om kha kei ziakin kon gen chiang kei dia. New Lamka teng ua, huai mipa kha kiphasak pen mah in chin, milim bia chi ua, milem. Armari sunga koih in chin, zingkal thoh chiang a la khia in kun zel. Puan a tuam, chia koih zel, a chabi kikol. A zi kiang a na et lou di chi. A zi'n a hon bet leh poisa kei veng, hon topek leh poisa kei veng, chiang hon sat leh poisa kei veng aw. Paite nu. Chia hon chilphih chu na ka sa lou mah. Hon bet ek sangin hon chilphih na ka sa zaw. Hon simmoh ka sa lou mahmah. A zi ka kem khat hong lut in chin, hong piangthak, ka pasal hehpihtakin hong thumsak inla, khatvei hong houpihsak ve. Ka va hoh pat genggeng leh, kon poimoh kei hon na chi ve pasal in. Non thei hia ka chih leh hon thei mah ing, kon poimoh kei chi. A inn kong tan hon dingsak in chin hon lutsak lou, nang mipa Pathian nasemte na poimoh nawn chiangin lemtang nawn kei uhe. A maitang a ka kawk a ka pawt e bek leh a kingaihtuah theihna ding. A zi toh a kikhen ua. Pathian ka poimoh kei, a nasemte nou leh kon poimoh kei, na chi vial. Ka gen nop ah poimoh a kisak chiang a maw, a houpihtu di lemtang nawnlou chih om thei lou tel. Huai zoh chiang a hiai pa bang in leh, "I don't believe in the Holy Book." Bible Pathian thu hi din ka gingta kei mi. I leh, kei bang in chu maw, Bible kha Pathian thu ahihdan den chia tawp lam a i gen man leh leh i gen, i gen man kei leh leh, tua i set thei mai din. Bible kha a GK dan in, general knowledge dan in leh kon dong i mim di, mi bangzah khawng in a gelh ua leh. A theihna om e. Khial leh leh poilou. 40 maw. Mi 40 kim khawng in a gelh uh i tel ve. More than 40 authors. Mi 40 val in hiai Bible gelh un chin, a thugelh tengteng uh kisupport tuah vek. Mi khat bang in chu i chia gelh top e ve. Thukhun Lui pen a kisakkholhna ahi a. Tanchin Hoih, Matthai, Marka, Luka, Johan i chihte, huai Thukhun Lui in ana gengen a taktak a physical a Jesu Khrist hong piankhiakna ahi a. Laikhak hiai Ephesate, Kolosa i chihte, Philippi i chihte a explanation ahi a. Kilakna ahihleh michih in mit a a taktak a a muhna di ahi chi. Huaiziak a Bible pumpi Jesu ahi a gen. Bible kha mi 40 val in gelh un chin, ngaihtuah i mim di uh, a gelhte a qualification uh kibang peuhlou. I chin ngaihtuah leh chin, Matthai, Marka, Luka, lou, sorry, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, hiai laibu nga masa teng kha Mosi in a gelh in chin, Mosi i chih kha general khat e ve. Pathian in leh pilna tungtuan a piak mi laisiam khat. Eno, Aigupta pilna tengteng sin khin pa. Huai pa na gelh. Huai zoh chiang a, Thukhun Thak a pai nawn lem, eno, Sawltak Paul in tampi gelh in chin, Sawltak Paul i chih kha tu khovel a om i leh doctor chauh leh chi nga chi guk piak theih dia mi laisiam ahi chi tel. Dan lam a leh doctor piak theih di, huai zoh chiang a secular lam a leh doctor piak theih di, Bible lam a leh PhD piak theih di, Doctor of Ministry piak theih di, Doctor of Divinity piak theih di, doctor chauh leh chi nga chi guk piak theih di khop a mi laisiam. Huchih lai a Luke, Matthew, Mark, Luke, Luke i chih doctor e ve, physician. Damdawi lam doctor hi zomah. Siamna nei khat. I leh leh huai lak a ngaihtuah leh Peter bang chu nga beng mi, school leh kai lou di. I leh leh Peter gelhte sim hak lua lai a siam louh ziakin chih om tuan teuh lou, a quality kibang vek. Huaiziak a Pathian in maw Laisiangthou gelh khe din mi 40 val a zang ahi ven. A ultimate author taktak chu Kha Siangthou ahi. I chia gen tel uh e. Laisiangthou a kigelh tung a a gelh dite a pen uh toh, a laipuan uh toh, huai lai khawng chu savun hi di. I chia om un chin Kha Siangthou in a sap lai masiah a gelh di uh leh theilou ahi. Huai banah a gelh lai a leh maw pau tuamtuam thum, Aramaic toh, Greek toh, Hebrew pau a kigelh. Leh lamdangpi chu kisupport toh, a gelhte maw kimu tuah lou. En ve, Mosi toh Sawltak Paul a kimuh louh di dan theihsa. Sawltak Paul bangin suangkul sung khawng a gelh in chin, mi gelhsa bangbang a gelh ua chih a va et di leh omlou. Hileh Mosi gelhte khawng ana gen chiang mawk. Huaiziak a Pathian thu hi taktak. Banah maw, leitung pumpi ah laibu kiprint khe tam penpen, a kihalmang, a kisukmangthang sawm mun tam penpen, hileh kum teng a laibu kiprint tam pen. China bang, en tulai tak a hiai, i Laisiangthou tua a latest a thak penpen China kiprint e. Bangziakin a man tawm, a paper hoih pen, a quality hoih. Communist gam a kiprint e te la. Hiai i Bible uh a kiprintna mun a maw, kum khat sunga laibu kiprint tam penpen, printing press, Leitung pumpi a khatna la un chin kum teng a festival zang uh chi thil. Na sa thou ahi Bible. Pathian thu ahi kei chihna thu omlou. Banah Pathian thu i diakna chu maw, thumal khat in leh mi hinna tangtawn dong a dia khel. Lamdang hi. Kei bang in a 14, 15 vei khong ka sim suak ta, ka sim teng a ka sim khak lam ka theih louh leh tuni tan a om den lai. Thei gai chih omlou him. Doctor Cherry, tun chu a si khin ta a, Berean Baptist Bible College and Seminary kichite president pa, Bangalore ah, ka graduate lai in a, thugen in hong pai kha. Bible 448 vei ka sim suak chi. 448 vei ka sim suak a, Genesis apan Kilakna tan a vekin ka gelh thei di. Bangziak a ka hichi pan ahia chih leh India khong Hindu gam ahi a, Bible tengteng pum hal leu leh kei theihna hal thei ngeilou di uh. Ken gelh thouthou di chi. Pathian it lou mahmah in chin tapa ngen 12 nei in chin officer lou khat leh omlou tel. Lamdang thou, ei pa Pathian itna. Bible it hi mai. Thu a gen nak leh Bible tawi chih om nawn se lou. Gen chet chet. A thumal khat leh gen khial chih leh omlou khop. Huaiziak a Pathian in ka innkuan khek ahi, ka hinna khek ahi, ka thilet dan khek ahi. Huai chu Pathian thu ahi kei chihna thu omlou chi top. Huai banah, en aw, hiai mipa bang leh Pathian kichi ka gingta kei a, sih khit nung a hinna om lai ahi chih leh ka ging kei, ka pom kei chi. Unaute, hiai kon gen di aw. Sih khit nung a hinna om dia na gintak kei leh tuh Pathian thu aw hin omzia omlou ahi. Christian sahkhua leh poimoh lou ahi. Tua damdam din, kidawn toutou din, teptep din, khoih toutou din, a tawp chia si din hi chia, a beimang hi lechin chu maw saptuam om ngailou ahi. Hileh a siangtak in kon gen aw. Leitung a tomchik na damsung na tangtawn mun di na decide na dia a dam hi zaw na aw. Khatvei kon gen kik, tua ka thugen. Leitung a kum 70, kum 80, mihing i damsung i tangtawn mun di a decision i bawl theihna dia Pathian in kum 70, kum 80 hon piak hi lel. I sih chia i tangtawn mun kipan zaw sawm. Khenkhatte'n huai theisiam lou in chin, tomchik damsung pen a hinkhua enjoy na dia zat di ahi na chi kha uh. Huai na hi teuh lou. Thupukna bawlna di ana hi lel. Huaiziakin tuni'n ngaihtuah vengveng inla, Toupa'n tomchik hon damsak pen ka tangtawn mun di decision ka bawl theihna dia a dam hi zaw ve nge kei. Ka life enjoy di, it's my life, my life, my rule a chi thei vual hilou. Hiai, hiai Pathian ka tel khak kei ngeingei leh chu kei a buai ka hi ta ve. I chih theih poimoh ka sa lou mahmah. Huai a theisiam masasa in Pathian zong masasa uh mai, zong masa nei masa. A life uh leh enjoy uh. Khenkhatte'n maw, ana leh lak khak uh, Setan in leh i lungsim a huai chi na tuh in chin. Pathian thei in piangthak maw leh i duh lah kihih theilou dia, i life ki enjoy theilou di chi uh ve. Hileh Pathian thei taktak lechin na life enjoy lou chi omlou. Pathian toh ki fellowship a life enjoy lou chi omlou hi. Zu leh khamtheih khong a na life na enjoy tomlou tel ahi, a nop sung. A kick om sung ahi. A kick a om khit chiang a maw, a ni nawn a di buaina hi. A ni nawn a di buai chih tanphet hilou a. Tuni a hoihtak a na dawn zing chia, tuni sang a lunggim zaw lai di na hi. Huaiziakin a tomchik i damsung pen tangtawn mun di Toupa'n i tel theihna dia un lem hon na bawlsak ana hi. E kei, ka mawk hin sawmna na hi teuh lou hi ve. Pathian hi ve, ka life a purpose pi pen. Chi leng hiai ah. Hiai minu bang leh TV a mel, amah minthang laitak a TV a mel dawkte lak ah a man tam penpen, sum tam a loh ngei penpen ahi a. Hileh hiai minu ni chia gen. Jesu chauh vangam paina dia lampi hilou ahi, lampi dang leh tam. A gen nop chu Muslim te leh vangam pai sawm hi thou ahi. Hindu te leh vangam pai sawm hi thou ahi. Ahihkeileh Mormonism i chihte leh vangam pai sawm ahi. Buddhist te leh vangam pai sawm ahi. Jesu chauh hi zenzen lou ahi. A chi a hilele, a theihkhiak ni chiangin tuh a kikhel ngeingei di. Jesu chauh ahi, Pathian kiang tun theihna. Sakhaw dangte'n, "I am the way, the life and the truth. No man can go to my Father except through me," a chi omlou himhim. Jesu'n, "Kei ka hi lampi," chi geugeu mai ahih ziakin. Sakhaw dangte chu hoihtakin study bawl leu chin maw, hinkhua siangthou di ahi, diktat di ahi, hoih di ahi, chih khawng ahi ve. Taksa kithunun di ahi, kisuksiat louh di ahi, chih chiang khawng ahi ve. Hileh Christianity pen chu maw, tangtawn hinna lampi taktak hon kawkmuh hiai chauh om ahi. Hichi'n kon chi lai diam. Tulai in a leitung hi a confuse huai mahmah a, theih hak lou mahmah. Theih hak lou mahmah mai. Charlie hon kaplum ua. Amah kha bang ziak a a huat diak ua i chih leh, a kidebatena khat bang uh Jesu Khrist hong kumsuk a, huai pa toh leng hong kidebate uh hi ven maw. Kei Jesu ka hi chi pa toh leng hong debate uh hi ven. Hileh a Jesu pen pang buai hi maw. Kei Jesu ka hi chi. Hilele, hiai pan kha, ahihleh nang Jesu na hih leh, chia Laisiangthou mun khat gen in chin, hiai koi bung koi tang a chih lele, a Jesu pen in theilou. Mipi bang nui mai. Aman kha abortion bawl khawng, nau sukkiat i chih khawng, sex before marriage i chih khawng, Pathian mel hemsakna i chih, hoihtaka khauhtaka pang kingkeng mai chiang a min mudah uh. Numei khat bang a debatena ua ka et. Nang mipa thu kon dot chiangin non buaisak, non leh non dongsak thei kei, kei non pausak thei kei, nang kia na kidiksak. Kawk ziahziah. A tawp a, a microphone lakkhiaksak un chin, hiai mipa na gen chu, pasalte, hichibang numei kiang a kipanin na kihemkhia uh chi gei. Pasal kichi peuhmahte hichibang numeite kiang pan kihemkhia uh, naih kei uh. Mi lauhuai ahi. Huaiziak a mudahten chu mudah tinten uh hi mai. Thupi ka sak mahmah, a kaplumtu pa pa. Thupi ka sak mahmah tuh, a tapa in kei kaplup ahi chi a pa kiang a gen chiang a pan police a report chet in chin. Hiai a thattu pa a hilh theithei dollar lakh 1 piak di chi ve. Hileh a pan, ka tapa tualthat ahi chih ken kon report a, a sum kei non piak uh chih om theilou. A victim, tua a sipa innkuante'n a tan dui zaw hi. Huai a tangtak hilou ka hi chi lai. USA khawng a khatveivei chiang a Christian taktak lou tampi om lai ve leh maw. Bible sihpih ngam khop tam a tam om thou zel uh. A dingtang ngam ngalte mai lou. Lauh himhim neilou. I leu chih lai a, i khovel en leu chin, a confuse huai mahmah chu en lechin hiai khawng a, hiai pa bangin, "I can be good without God." Pathian lou a leh mi hoih thei lua hi, Pathian ngailou ahi. Tuailaite lak khawng a chi tuh uh hi mai. Tuailaite lak khawng a leh a chi tuh un chin, ei, Pathian ngai sese lou, i life a i chi a dam a, i sum muhna a hoih a, i innkuan a hoih nak leh bang a Pathian a poimohna, huai Pathian khat nei a amah nuai va kituklut sese. Mi khat discipline na nuai a om ngailou. Free taka hin theih ahi chih khawng hi mai. Huai in tuailaite khawng nakpi taka zousak. Huai zoh chiah, hiai bang a leh secularism is equality. Hindute leh gintak nei a, Muslim in leh gintak nei a, Christian in leh gintak nei a, a kibang vek hi mai, kou a tungtuang na chih theihna uh bang i tuahna. Huaiziak a tuailaite lungsim a lut lou mahmah in chin, Christianity leh thupi tuanlou, Hindu toh kibang thou, vangam i tun vek nak leh ngaizam suk gawp uh ve khovel. Hilou ahi. Jesu lou lampi om mahmah lou ahi. Huai ban a hiai en lechin, "Smile, there is no hell." Kipak uh, lam uh, nuamsa uh, gawtmun kichi omlou ahi chih khawng poster khawng tak khia un chin tuailai tampite khawng in, oh, chia hell om nawnlou ahi leh, kipahhuaina mai zen e. Gingta uh hi tel voi tampipi'n. A mak thou dan tulai khovel. I theih chiatsa bangin tulai generation kha Gen Z a kichi ahi a. En Z khawng bang leh maw, ABC i sim lai a, ei hun lai khawng a W X Y Z i chih leh W X Y Z khawng chi maimai. Z khawng. Z pen bang a gindan hong tuamsak. Huaiziak a tulai generation chia kha Gen Z kichi. GEN Z, Gen Z. Bangchi na i chih leh, generation masate kha, na na sem un chin, huai kha buh hau di, ei gam lam in hon gen chel, buh hau di, khamkhop nei di, huai teng toh lungkim, bangmah dang thei bek kul lou. Generation dang khat hong pai tou in chin, huaite'n kha pilna i neih zek kei leh chin, pilna hon sin uh. Huai zoh nung a khenkhatte'n, a hausakna sum leh pai i neih kei leh, generation thakte'n, hileh tu generation te kha, bangmah i min, a nung a ma di khual chih omlou generation ahi. Etsak den kiphin dingin office teng khen se suk di. Inn hal suk di. A khonung a bang eimah in thuak di chih imim ngaihtuahna omlou. Huai generation a ki om ahi. Huaiziak a mi khat in a hon gen poster a hon tak nak leh, oh, hichi dan maw chi, gingta suk uh. Huchi maimai. Huaiziak a kipak uh, nuam uh. Hey, smile, there is no hell. Gawtmun kichi leh omlou ahi. Chih khong poster khong a tak chiang a, tu generation te'n, oh, gawtmun a om ken leh chu nak nop lou di mai. Chih khong gingta khong om tel uh. Hilele hoihtakin sut lechin, hell chih thumal a zat theih ngal uleh tuh a om ziak e. A omlou chu a thumal leh kizang theilou himhim di. Khatvei, i chih dan deuh kei leh question nih ka phut kha kawm in chin. Delhi ah, amah chu PhD zil ahi a, doctor zil ahi a, tun chu sepna hoihtak leh nei lai leh siam a siam ahi. A nu leh a pa chu thum a thum mi uh. Hileh aman Pathian gingta lou. Tu tan a leh biakin nai nailou ka theihkhelh kei leh. A pastor pa uh, a pastor assistant pan kei kem zang dia ka vawh leh a inn uah hon vakpih in chin, sir, nang hiai pa khatvei na houpih dia kon tonpih ahi chi. Bang a buaina ka chih leh Pathian gingta lou ahi chi. Oh, ken leh dong pah, bangziak a na gintak lou a ka chih leh, i muh lou bangchi a gingta di la, hon chi pah chi di. Ahihleh bangchi lechin na gingta dia ka chih leh, show me. Hon lak aw, non muhsak theih leh. Oh, nang Pathian na muh lou ziak a om dia gingta lou chi aw ka chih leh, hi, ken chu ka muh lou gingta lou, hon chi pah chi. Kei leh ka lungsim ah khat hong suak in chin, America om din na ging hia ka chih leh, om mah. Na mu hia ka chih leh, a reason a khua khon zang e ve pil. America om ahi chih ka proof na chu America te lawm hoihtak ka nei. Oh. America om ahi chih na theihna lawm hoih America te nei nei ve maw. Ahihleh maw, question kon dong. Huih om din na ging hia ka chih leh, huih om ken i sik e. Na mi dot dan hon chi pah e. Ahihleh na mu hia leh? Kuan huih mu thei di la? Nang na muh louhte om dia gingta lou hilou maw, huih la mu lou gingta zel. Huai huih bawlpa hi ka gen ka chih leh, na thugen dan om na e, hon chih san hi ve. Na thugen dan om na e chi'n a Pathian gingta tuan lou. A poimoh dan kihou zel ni chi. Amah kha philosopher khat ahi ziak a thil leh ngaihtuah tuah in. Kal lak a chon message zel. Hileh tuni chiang a leh ken leh zou kisa lou. A lai theihna la hoih lua i chiang a. Huaiziak a Pathian khong gingta lou i chihte kha, mi mawlte hi khol lou in chin, pil a kisa tata. Ngaihtuahna tampi a zangzangte. A hichi leh hichi lou di, hichi lou di, hichi lou di, a chi chi theite, i Pathian i chih kha muh theih a i proof na di la omlou. Gintak top a ngaihna mun bang leh tampi i chiang a. Gingta lou khate a gintak lou thei. Huailou mualkawite camp nei ung a, tuailai camp. Amah kha mi laisiam khat leh in chin. Tuition chauh khong leh la in, ahihkeileh lecturer khong leh hi'n, loh leh tampi nei khat. Hong ding i va, amah chu zu kham, zu dawn kha, zu hoihtak a na dawn kha in chin hong ding tou in. Eu tupa, Pathian om leh omlou hon proof aw, na proof zoh leh ka gingta dia, na proof zoh kei ka gingta kei di. Hon chi in chin hong tu suk hi va. Ken leh khatvei hehpihtakin hong ding tou zual mah di. Lawm, hong ding tou thak mah di. Dingsak, ka khut hichi a kual khum. Hiai ka khut ka kolh khum sung a a om hetlou khat hon gen di, ka chih leh hong heh hi va. Mi hichi hai bawl a omlou bang ka chi gen di, chi a hong heh hi ve. Ei voi. A omlou na na chu gen leh kigen theilou ve. Pathian hon proof aw. Chi a Pathian na chih khit ngal leh a om ziak ahi kha aw. A omlou hileh maw nang Pathian leh chi theilou di nei voi. Ka chih leh sel nawn hetlou na tu suk vang lak. Huai pa leh hong piangthak a, Pathian hehpihna in a. Ka gen nop ah, Pathian kichi omlou chite leh Pathian a chih zel ngal uleh tuh a om ziak hi. Gawtmun omlou chite leh gawtmun chih a thumal a zat theih ngal uleh tuh a om ziak ahi. A omlou nana chu gen leh kigen theilou hi. Hiai toh kisai hon gen dek leng, nou leh na question tampi tuamtuam om thamtham di, kon dawn theihlouh leh om tham di ahi. Leh Pathian toh kisai vi chauchau a chiang gen deuh ka hih ziakin a dang tampi leh kikum man khang. Huchih lai in Pathian kichi maw, ngaihdan chi tuamtuam ana om in chin, nga sap pau a kigelh ei pau a kon leh khiak, kon gen di khatna ah, Pathian kichi a taktak a omlou ahi. I leh mihingte ngaihtuahna maimai ah, omdan a i ngaihtuah ziak a om ahi chih ngaihdan nei om uh. Khatvei kon gen chiang lai. Hiai dan ngaihdan neite'n maw, Pathian kichi a taktak a omlou ahi, i leh mihingte'n omdan a i ngaihtuah ziak a om ahi chi. Ken chu maw dawng di leng hichi a dawng kik di. Na ngaihtuahna kua bawl hi ta? Ngaihtuahna khat na neih ngal leh tuh a bawltu pa Pathian ahi kei di chihna thu omlou. En ve. Nebuchadnezzar bang maw, hong kithupisak in chin, kumpi, Babylon kumpi ahih lai a hanging garden khat bawl e ve, hiai pan huan kikhai khat bawl. Thupi chi thou. Huan kikhai khat bawl in chin, huai kha bang dia bawl ahia chih leh mi a zi ana sun khate, a pasal sunte, a tanu a tapa sunte khawng in, huai garden, huai pa huan a a va pai chiang a lungsim uh a tawldamsakna di uh mun nuam tak bawl in, visitor tam lou mahmah, Babylon khualzin tam thei lua. A tawp a hong kithupisak e ve hiai mipa. Hiai Babylon ka thupina dia, ka thilhihtheihna ah ka lam. Lucifer zat teng mah ka chi hon zat leh, Pathian in hiai mipa kumpi apan a lakhia in chin maw, kum 7 sung loupa nesak hi. Bawng bang a. Gentehna hilou a taktak. Ken ka ngaihtuah sau chia maw, kumpi khat hia bodyguard khawng neilou tel di a. Aman loupa ne maimah di. Bodyguard te a din buaihuai mah di. Sir, na vah dek ta hia, chih maimah khawng ngai din buaihuai chi lua sai. Kum 7 zoh nung a lungsim ngei pusak nawn. I lungtang i chih khawng maw Pathian, ngaihtuahna i chih khawng Pathian bawl ve. Huaiziak a mihing ngaihtuahna maimai Pathian om i chih ziak a om hilou, a om ziak a om hi mai. Huai ban a nihna ngaihdan neite Pathian kichi kha om chu om hilele huham ahi, gilou ahi. Hiai kha ngaihdan tuamtuam a neite kuate ahia chih leh, ka nu cancer a na in chin, a damna dia thu mung a sisak thouthou. Ka pa a damna dia thu mung a sisak thouthou. Ahihleh Pathian huchi tuk a Pathian hoih ahihleh bangziak a tsunami tungsak, bangziak a zinling tungsak? Gilou ahi, huham ahi. Mihingte dia hoihlou ahi chi uh e. Hileh ken chu hiaite dawng hileng maw, i Pathian huham a gilou taktak hileh na hing lai diam? Ka hing lai diam? Ken chu maw huham salou la zah ngai Pathian ahi chi kei. Hehpih thei Pathian ahi. Hichi tuk a ka ginat louh a leh tu chiangchiang a na hehpih lailai. Ngaihdan thumna, Pathian i chih ei koih dandan hi mai chi pawl om nawn uh. A thupi deuh a i koih leh a thupi, thupi khollou a i koih leh a thupi lou hi mai. Pathian kichi ei koih dandan ahi a chi ua. Hileh hiaite bang dawng di leh chu maw Laisiangthou leh dawn na mai mai. Zan leh tuni leh tangtawn in a ngeingei. En, i thupi koih ziak a thupi hi tuanlou. I thupi koih louh ziak a thupi lou hi tuanlou. A thupina kiam ngeilou. Nang leh kei ve amah hon bawl dan a, a tom deuh a bawlte tom deuh hi lel. A sang deuh a hon bawlte sang deuh hi lel. Na lungkham ziak un na tong, na dunglam uh tong khat a hih sang tuan thei kuan a om huai ta, Matthai bung 7na khawng. Amah tuh a ngeingei ahi, nang leh kei hon bawl dandan kikhek theilou hi lel hi. Ka nau ka gen kha zeuhzeuh a. Amah kha a pian a leh neu mah i chia doctor bangin lakhia un hon chih top uh ahi. Mi banglou di chi. Phai a leh va dong, hiai a leh dong. Khan leh khanglou a nu sung a leh. Tui toh leh pai khawm khalou. Ziak a A dam leh leh a dam sung teng na kep uh ngai di, mi bang zou lou di chi doctor in. Phai a ka hohna nung bang chu la khe dian sawl un chin. Leh ken doctor te kiang, doctor hon convince zou tuan lou di na hi. Na theih tawp hon suahsak ua. A piang bangbang kei a kem dia ngap. Kei Christian ka hi. Ka chih leh, okay, good. Theih tawp hon suahsak uh. Zing chiang a operation di leng, a nu gil sung a ser khat pha lai ve te la. A zan a kou leh thum. Operation hon bawl hon lak khiak uleh kg 2 hong pha. Mi bat lou malak a a u te tengteng sa leh tei zaw lai. Leh amah kha tang khong tom chit tet in chin. Neu chu neu zaw deuh. As ka nak neu e. Chi chi sek. I maw bawi Pathian in a neu zaw deuh te hon bawl te neu zaw. Aman hoih a sak ziak a neu, a neu zaw hon bawl. Lian zaw deuh dia bawl te leh lian zaw leh hoih zaw di a sak ziak a lian zaw a bawl. A ngou zaw deuh dia bawl te leh ngou zaw leh hoih zaw di a sih ziak a a ngou zaw dia bawl. A vom zaw deuh te bang leh a vom zaw deuh in kibawl leh hoih zaw di chia a bawl. Hoih a sak dan chet a hon bawl. Huaiziak a nang hoih na kisak kei leh maw, a bawltu pa complain suak di nei voi ka chih leh. Theisiam a diam a, lim lang khawk e, cha ka nak hoih e, chi chi. Hoih sak a kisa hi ta e. A Pathian a phawk luat ziak kei leh ka chi tuan khol kei. A convince zou chu ka hi phot peuhmah. Amah ban leh ka thei kei lai. Huaiziakin a, Pathian ei koih dandan hilou, amah hon koih dandan kihi zaw. A lina, Pathian kichi om mah chi ve hiaite lou in, leh Pathian in ei mihingte khong hon saiban deuh lou, teuh lou, amah thupi lou mahmah. Ei mihing lel tak khong hon saiban teuh lou, ei chi leuleu ve hiaite lou in. Leh maw, Laisiangthou en leu chin. Kawlgitna tawm a an nek di pe pan, huaite sang nou manpha zaw tham hilou nei hiam? Kawlgitna tawm a nek di sai ahih leh chu nang leh kei hon nak sai di dan. Hon nak it di dan. Pathian zaw thupi mah. Lian mah, lamdang mah. Hileh mihing a lunglut ahi. Den chia a tawp lam in galaxy te kon lak dia, aksi te, ni leh kha leh aksi te, a let thei dan. Leitung sang a sang val a lian zaw, tunglam a sim seng lou om. Hileh Pathian huaite leh lunglut lou. Huai mun a om aw, huai mun a om aw, a chihna mun a om uhi mai. Leh mihingte chu maw, hon saisai mai, hon deldel mai, hon khiangkhiang mai, hon houpipi, hon dawpdawp mai. Tuni a leh a thu i zak a amah hehpihna i tan theihna dek kem a hon hawl lut hi lai ve phot in a. Pathian in hiai chiang hon tun ta ahi. Pathian khutma ahi. A ban ah, hiai ngaihdan nei om nawn uh Pathian toh kisai. Pathian kichi itna Pathian ahih ziakin lungkham kei un, kuamah gawtmun a koih lou na di ahi, chi nawn uh. Mi gawtmun a meidil a a pai zel leh chu itna Pathian i theilou himhim di chi bilbel zel uh. Huai dan ngaihdan nei leh om uh. Kei leh ka tuah khak. Pathian itna chih khatvei tuailai khawmpi a presentation pia ing a ka gen gel leh, ka gen zoh a, tangval khat hong ding tou in chin, heutupa, Pathian itna non gen gel leh thupi ka sa lou mahmah. Hichi tuk a hon it pan gawtmun a hon koih ngam nawn din ka gingta kei chi. Leh huai laitak a ka dawnna di Pathian in hon pia in chin. A tapa leh cross a kilhlum ngam zel a maw. A tapa cross a kilhlum ngam pan maw, hon khoih ngam lou tel di aw nang bang. Itna Pathian mah hi, hileh time bound ahi, a it theih hun sung om ahi. A itna hun sung a period a bei vang lak chia, hehpihna nei nawnlou Pathian chu hi. Huaiziak a Pathian kichi ngaihdan chi tuamtuam tampi om. Huchi kawmkawm a maw. Dellam a Laisiangthou kon sim khiak, na na gelhsa uh ahi, Korin nihna bung 10 tang 5. Hiai kha sawltak Paul in Korin khua a kha philosopher, mi laisiam, mipil tam lou mahmah un chin, Greek te tampi teng khawm uh ahihziak a maw. Greek i chihte mipilte a i theih top e. Tangthu khat bang a a kigen, nidang a a khopi uh Athens kichi bang. Sun khat maimai Athens khopi a khualzin a, sun khat na lam pai leh leh thupil thum bek za man di na hi kichi top e, Athens khopi a. Mipil bulam Greek te tenna. Huai Greek mipilte kha Korin khua a pem un chin, Korin khua kha long a sumsinna munpi khat suak ahihziak a Greek mipil tam lou mahmah un chin. Huaite pil thei lou mahmah ahihziak a amau pilna thupi sa un chin Pathian gingta lou a lom a tang a teng uh chi. Huaite kiang a sawltak Paul in hiai lai khak kha. I chia gelh i maw. Mihing pansante leh Pathian theihna dou a kisang koihnate ka phelgawp ua, mihing lunggelna peuhmah Khrist thu mangsak dingin salin ka kai uh. En a hiai a, a thumal masa. Mihingte'n nou kipilsak a Pathian omlou ahi chia na pansante uh toh, Pathian theihna dou a na langpan ua, nou pilna hoihzaw chia na kisang koihnate uh bangmah ahihlouh dan hon phelsiatsak a, Pathian theihna chi na lungsim a tuh teitei, huai ahi ka sawm chi sawltak Paul. Ken chu maw, sawltak Paul te khawng in om ahi chia a gintak ngam uh chu gen gen tam lou a, gintak suk mai dia hoih ka sak hi. Hiai mipa pil ka sak dan chu, en aw, Christian hong suah ma a leh pil lua in chin government a permission ngen in chin Christian te thah gam theihna di leh mat theihna di permission tah lai tawi tel. Christian hong hi a leh maw, Christian te'n gingta pah zou lou, gilou lua i chiang a. Christian te suangkul a khum in zep in, huaiziak a thugentu khat bangin a sermon a gelhna khat a English te a ka sim khak hi vo. Sawltak Paul hong pianthak a kipum khek lua i chiang a kicker become kick chi zezen hi. Nidang a mi a pek pek pen amah pek a hong om ahi chi. Christian te'n leh maw sawltak Paul piangthak ahi a chih chiang khawng a, hiai mipa chalak ahi, ei hon mat ut ziak a hong kibawl tawm ahi chin. Bang taniam tak a kha sim gingta zou lou chi. Gilou lou mahmah. Ahihleh, amah bang kha, Greek te'n a mat chiang ua, ahihkeileh Hebrew te'n a mat chiang khawng ua maw, Hebrew pau a chiang tak a bang ziak a Hebrew mi man. Hebrew mi himhim mat theilou ve huai lai a. Kei Hebrew hi ing a bang ziak a non mat uh, Hebrew pau a chiang tak a gen chi, hiai pa mat thei kei chin. Amah leh amah leh kitan khe zou zel. Huchia a khuak hoih a hoih pil a pil khat. Debate nei a zoh di vualte hilou. Hiai mipa ni a, Korin khua mi kipilsak Pathian gingta loute kiang a, mihingte'n na pansan uh, Pathian theihna dou a na kisang koihnate uh bangmah hi kei ve aw. Pathian om ahihdan gingta ve uh. Pathian om ahi ve. Huai chi tuh teitei sawm ka hi. Gen pinpin mai, sawltak Paul i thupi ka sak dan. Huchi lai in Pathian kichi hi chi'n en zual leng. Hebrew bung 11na tang 6 BI hon tawina om uh hia Bible huai a sa. Miu meu BI pen. I, huai a kon sim sese. Hiai BI pen a kigelh dan ka deih ziakin a hiai kon sim aw. Hoihtakin a na ngaihkhiak sak uleh. Hebrew te kiang a, sorry. Hebrew te kiang a lai, bung 11 tang 6. A gelh dan chu idea kibang nai chin hileh a gelh dan kha hoih ka sak om chitchiat hi vo. Hebrew bung 6 tang 11na. Sorry, bung 11 tang 6 hi zaw. Oh, kholo, kholo, kholo. Hebrew bung 11 tang 6. Hi mah. Ahi a. Ahi a, upna panglou in Pathian lungtaisak theih ahi himhim kei hi. A ban na ngai uleh. Amah kiang a hongpai mi in amah a om taktak chih leh amah zong taktak mi lohchingsak pa hi chih a up teitei a kul chi. Mi Pathian kiang a hongpai, Pathian zong mi in amah om taktak ahi, ka zon leh hon lohchingsak di chih a up teitei phot kei leh lohching chih omlou di chi top hi. A ziak a Pathian bang leh doubt sim, om taktak di leh gingta lou sim khaw. Hotdamna zong nei leh chu mulou di sa. Om ahi, mi leh khek ahi. Kei leng khek di ahi. Gintak tinten ngai ahi. A ban a hiai sim nawn leh Sam 14na tang 1 hiai zaw kon gen thou di aw. Mi tengin leh i theih dia ka deih ahi Sam 14na. Mihai in a lungtang in Pathian a om kei a chi. Na ngaihtuah khang ia. Na ngaihtuahna khong a maw Pathian om dia na gintak kei leh mihai ngaihtuah, ngaihtuah hita na hi a chihna hi. Laisiam in kipilsak tawk lechin leh maw, Thei kisa tawk leng leh Pathian ka gintak kei leh chu maw, mihai, hon chi top e Bible in. Mihai in a lungsim a maw, Pathian omlou chi ahi. Huaiziak a Pathian bang om dia na gintak nawn kei leh chu khatvei na lu pei la, ka ngaihtuahna buai ta hia leh, chi khawng in ngaihtuah zel lechin mai na. Huai chiang aw, Pathian kichi Sam 90-na tang 2-na tangtawn Pathian. Tangtawn Pathian. Theih zoh di hilou him. Zan lam hiai mun a tuailai camp ka neihna khat uh maw, pasal khat hong ding tou in chin. Heutupa, ken Pathian ka gingta thei kei, hon chi in chin. Nang kum bangzah ka chih leh kum 30. Kum 30 in Pathian na thei mah di a chi. Ei kum 50 pha dek in leh kithei gai lou. Eno, i chin kon chi di. Amah kiang a leh hoihtak a ka explain ahi. Kei hon en zual leh. Huai hon dongtupa kha, eno, hiai kum a piang in chin. A hinkhua zang toutou in chin tua kum 30 hita. Ama thil theihte hiai sunga teng chauh e. Ei leh hiai sunga teng leh vek a theilou zomah. Pathian i chih maw, a pa pian ma leh na piang, a pu pian ma leh na piang, huai a om pat ni neilou. Hiai mipa a sih khit chiang leh Pathian tangtawn a, tangtawn a om den deih ziak a, hiai sung teuhtauh hinkhua zang in bangchi na thei zou mah dia. Gentehna ka gen zel khat. I kisukhalhna kawm leh hi. Ka pu min ka thei chi teng in khut hon ling mah di, pute min. Pute min chu thei ngal na lou di maw. Pil khol kei lele. Ka pu pa min ka thei chi teng in khut i lik lai uh. Ken ka pu pa min thei. Mu chu mu lou, ka pa'n hon hilh. Ka pu pa min thei ka hi. Kipahhuai bang sem thei lou. Tua kon dot dek hiai ve, ka pu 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 ka thei chi teng in khut hon lik himhim di uh. Ka pu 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 pu. Thei chu theilou di nei ve maw. Hileh a om diam? Ana om ngei diam? Om e. Eno, huai bangbang a ken maw, hon en zual leh. Tapa khat nei nga maw. Khovel hong hoih tou leh ka tapa in ta dang hon nei di in chin, a tute hong piang suk di chin, khang hong paipai lai di, hong paipai lai di. Huaite adia ni khat ni chiang maw, kei a pu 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 hong hi lel di ki. Huaite lou in ka pu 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 omlou hon chi vial leh uh. Oh. Na khe huai di dan. Kei a hon muh louh, a hon theih louh man ua omlou hon chi mawk leh chu mipil kichi ngei hetlou di. Huai bangbang a, ka pu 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 ken mu ngeilou, hilele om ahi chih kha theilou tel kei ve. Huai bangbang Pathian kichi kha tangtawn ahih ziak a, ei time bound tomchik sunga, piang a tomchik sunga siten chu tangtawn Pathian i thei gai mah di. Seh 10 suah seh khat leh kithei zou lou. Huai chia Pathian hihna tengteng Bible in leh gen zou teuh lou, a kimalang leh gen lou. Ei theih khong neu lou. Huaiziak a tun zaw a bukim lou in i thei a, den chia a bukim in i thei di uh chih kha Bible in gelh lele. Pathian i chih khong theih gaih zoh hilou. Mi himhim maw, i theih gaih zohte kigingta khol lou hi ve na chi uh. Na zite khong in hon nak theih gaih lou in chin hon thusim nawn lou e. A kilkawi teng leh hon thei uh e. Na gilat louhna teng uh leh hon thei gaih ve kai chia hon thulak zou nawn lou e. Mi i theih gaih zoh leh maw kithulak lou e. A weakness, a hatlouhna teng uh leh kithei, a ginatlouhna teng uh leh kithei. A pillouhna teng uh leh kithei. Hileh Pathian kha theih gaih zoh louh ahih ziak tak a Pathian ahi chi kei ve ken. Muan leh muanhuai sa. Kei bang leh hon thei gaih zou hi leu chin, ka hatlouhna tam lou mahmah ziak a thu a gengenna a, amah leh huchi pi kei non chihna uh leh tam a tam om di. Non gintak zoh, non muan zoh, non muan nawnlouhna uh leh om thamtham di, mihing ka hih chiang. Hileh Pathian chu maw, theih gaih zoh hilou. Huaiziak tak a ken chu muanhuai sa. Tangtawn Pathian chu tomchik sunga kilang zual a meidawk, zingkal hong dawk a, ni sun chia koi lam om a chih theihlouh toh i hinna hon teh. Huaite'n chu Pathian thei gaih zou lou di. Huan a Pathian i theih gaih zoh louh diak na san di maw. Amah kha siangthou, siangthou, siangthou. Chia thum vei a kigen kha perfect. Hoih bukim. Huaiziak a ei sinful man. Khelhna toh pai a om a, khelhna toh a piang khat in hoih bukim i thei gai zou mah di. Mihingte i chu min khong i kiphuah chiah Hoihkim chih khong chu kiphuah kei ve maw. Hileh Hoihbukim chih a kiphuah ngei mi me. Kiphuah lou ve. Hoihkim chih tan khong chu kiphuah kha mah me. Kihoih bukim zou lou i chia. Huaiziak Pathian kha Laisiangthou a thumal khat thum vei ki repeat om sun hiai chauh ve. Pathian itna hi na in chin, itna, itna, itna chia thum vei kigelh lou him. Jesu bang in leh thil a gen chia a gen ot nop deuh te maw. Chih taktak in, chih taktak in chia nih vei tan gen di. Thum vei gen lou himhim. Thum vei a kigen kik om sun chu Pathian siangthouna. Siangthou, siangthou, siangthou. Number thum kha complete number genna in chin hoih bukim. Huaiziak a mikhial khat in a hoih bukim perfect Pathian chu i thei gai zou mah dia. Kithei gai zou lou mah ahi. Huaiziak thei gai zou lou ziak a gintak lou kichi pen piluai lou. Huaiziak Pathian kha diktat. A thilhih tengteng a dik hi mai. Kuaman complain theilou. Kei kha EBC te evangelist kei ve. EBC doctrine toh kisai ka ut dandan a palzut theilou kei ve. A ziak chu ka tung a director om in chin. Director pa leh a ut dandan EBC pei theilou di, a tung a GS om. GS in leh EBC a ut dandan pei theilou di, a tung a Convention Executive Committee, CEC om. CEC in leh EBC a ut dandan pei theilou, khawmpi lian om lai. Khawmpi lian in leh saptuam chu ut dandan a pei theilou, saptuam neitu Pathian. Eleh saptuam Pathian in a ut dandan a khoih thei. Amah tung a kuamah dang om nawnlou ziakin. Eno. YouTube khawng ahihkeileh bangbang hiam khawng thil khawng na post chiang a maw. Mi khawng in dem a hon dem, gen a hon gensiat uh i chih kha. Mi'n nang maw amau tung a dan a hon koih louh ziak uh ei ve leh la. Mi khat in a thugen hoih ka sak dan chu. Mi simmoh ken na simmoh te'n leh nang amau tung a dan a hon koih tuan lou ahi chi. Hi lou tel maw. En mi khat a sia simmoh di simmoh pan. Ei amah tung dan a ngaihtuah tuan dek het lou. A gentehna khat om hilou maw. Singkung sang a sang a mi khat tuang in chin nuai a lei lak a pasal khat mu in chin nak neu teu tou. Mi neu pa. Chi khawng kou leh amah leh dak tou in chin nak neu teu tou mi neu pa. Chi thou ahi chi. Huaiziak a mi i muh niam khat in ei leh na ngaisang tuan tha lou. Huaiziak a Pathian chu maw, amah musit thei di vual a tung a a dang om nawnlou ziakin a vaihawm leh dik hi mai, a complain thei di ki om lou. A tun sak sak a tung hi mai. A ban ah, hiai khawng ken thupi ka sak e, Genesis bung 1 tang 1 khawng ka sim chiang maw. A tungin Pathian in lei leh van a siam. Pathian kipat tung hilou ahi aw, ngaihtuahna peuh leh. Genesis bung 1 a lei leh van siam thei ta ahihleh tuh. A piching khin chihna ve huai mai leh. Tuni tan a lei leh van siam thei midang om nailou ve. Aman Genesis bung 1 tang 1 a lei leh van bawl thei khin ta. Thupi thu. Huai ban a thupi ka sak nawn khat. Hebru bung 1 tang 10 i vek un i sim khawm uh leh, kisukhalhna kawmin khat, nih, thum. Huan, nang Toupa a tungin leilung kingakna na phum khin a, van khawng leng nang khutsuak ahi. Ngaihtuahna pe sau duh. Leitung foundation Pathian bawl. Cement bag bangzah i mi ma bei de aw. Suang load bangzah bei de aw. Leitung foundation Pathian bawl. Zan lam a hiai laibu, hiai Laisiangthou simsim. Ka inn uh common room carpet phah hi veng aw. Ka phah chiang a carpet lam an tawm pen te cha ton nak hiam. Hiai feet 12 square sung lel leh kiphah tang zou lou, Pathian in van a khut a a zalh hi. A phonna leh om se lou. Mi bangzah pangkhawm a a zalh huai mahmah lou. Ngaihtuah leh chin Pathian thilsiam a thupi dan. Huai mipa nang hon hondam nuam a tuni a ve ei tel. Huai ban ah, leitung leh a sung a om tengteng Toupa a. Gari khawng bang khat khawng nei sam ing a, ka gari ka chih dek chiang leh ka kisual lah tha suak tuh. Pathian a hia. Lungkim kei leh laksak thei. Kei a om kei thou. Ka inn khawng chi phanphan het kei ua, inn leh lou neite. Hon petupa lungkim kei vang la leh inn a leng tengsak lou thei ahi aw. Amah ahi. A ut ut ahi hi mai. Kuaman complain theilou. Bangkim amah bawl, amah adia a bawl. Chi lai ve aw Bible in. Huan hiai Laisiangthou ka lungsim hon khoih mahmah khat hon na ngaihkhiak sak uh. Nang tui thuk leh tui liante na khen a, nang lui lian taktakte na kangsak hi. Sun nang a ahi a, zan leng nang a ahi. Nang khovak leh nisa na ngaihtuah a, nang leitung gamgi tengteng na khung vek hi. Nang nipi leh phalbi na siam ahi. Nipi leh phalbi khong Pathian siam, a siamsate na thu a man dan uh. Nipi in phalbi kiangah, khol di kei, phalbi lam cha khatvei kong lum phot chi ngeilou hi. A siampa zahtak uh a hun hun a, a votna, a satna pia uh. Huai chiang maw, en aw, tang 17na, kon sim tak aw, 17na. Nang leitung gamgi tengteng na khun vek ahi. Leitung gamgi Pathian bawl ahi aw. Ei khong kipumpek in Pathian phawk lou zen in ka gam chi phanphan leh leh maw. Gamgi khungpa lungkim kei leh i ngah di omlou. Ken mun bangzah hiam a ka va proof a, ya, ya. Tamu lam a ka va proof a, Behiang a ka proof a, Champhai lam a leh ka va proof a. India leh Burma gamgi chet a en leuchin singkung a khaugui kivelte maw, a gamgi a a kivelh dan kituam chet. Burma lam a te vei lam a kivial uh. India lam a te tak lam a. A gamgi khong leh Pathian in a khunsa vek ahi. Huaiziak a gamgi khungpa lungkim leh maw, gam kinei pan di. Ei thahatna toh loh zoh mawkte hilou. Huaiziak a thil khat peuhpeuh i hih leh Pathian a masa ngai ahi. Zomite leh hi, a Kuki a kuakua hi leh leh, Pathian a lungkim saksak. Gam bawlpa, a foundation bawlpa in a piak di mai. Huai banah, 16na na ngaihtuah thak uh. Sun nang a ahi a, zan leh nang a chi, sun neipa'n, sun a na gamtat ni khat ni chiang a hon sik di aw. Zan neipa'n zan a na gamtat hon sik di aw. Zan khong sun khong nang a na sak a. Khelhna khong zan chiang hon mai ngal zawk ni leh om maithei leh zan na ngaihtuah lou ahi aw. A neipa om. Huai banah, nang khovak leh nisa na ngaihtuah. Thupi thou e, nisa khong Pathian in a ngaihtuah. Nou Kanan ten ni khat a battery hon thun di uh e, nisa hon chi leh leh nak buaihuai di dan. Nisa battery ni khat thun zou di om diam. Toupa'n a ngaihtuah vek. Huai bawlpa tuni a khenkhatte bang in gingta lou. Eleh tuni a huai bawlpa'n tuni a nang hon hondam diam ve. Hon it chih ta mai zen. Huaiziak a taisiat louh chu hoih penpen ka sa mai. Toupa'n huihpi a sawl chih khong. Job laibu a na sim uleh maw, Job kha ni khat thu a a neih tengteng a tate ta leh mangthang gai leh Pathian gense lou kichinchin hi leh bung 33na lak sim leuchin, hichi hong pau kha ve. Toupa'n a dik a tang a gamta himahleng ka tung a a dik in vai a hawm kei, a chih vial leh maw, Pathian hong heh in chin. Ei, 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 Job. Na tung a ka tunsak lungkim lou a phun di na hih leh na ngai aw, huihpi ka koihkhawmna pindan na pha ngei a. Gialpite ka koihkhawmna pindan na pha ngei a. Vukte ka koihkhawmna pindan na pha ngei a. Huaite maw, ka thangpaih ni a ka zat dia ka khum khawm ei ve. Huihpi khong aman pindan a khum lel ei ve Pathian in. Huaiziak tak a aman, Jona bang maw, Pathian sawlna limsak lou a, Nineveh a thugen di lai Tarsis a a tai vial leh huihpi delhsak chet. A koihkhawmna pindan apan sam gei mai. Huihpite'n a thu mang uh, hileh nang leh ken tuni tan a thu leh kingai khe lou. Hiai Laisiangthou bang ka sim a, Jesu leh nungzuite leitung a Jesu hong pai lai in, tuipi tung a khualzin un chin long lian lou a, huihpi hong nung, tuihualte a long a lut, a long uh tum dia kisak lai Jesu ihmu a na om hithiat. A nungzuite hong pai in chin, Sinsakpa, ka vek ua ka sih uleh poisa lou maw? Chiang phone uleh Jesu hong ding tou in chin, huihpite a tai a, tuihualte a tai a, dai un, om kinken un, a chih leh huihpi hong dai, tuihualte leh dai, a gingte leh dai sipsip. Nungzuite'n, hiai mi kua hia leh? Huihpite leh tuihualte'n a tawm in a thu a man uh. Mipite'n a thumang ve aw. Tuihualte leh thumang ve aw. Lele nang leh ken tuni tan a thupiak leh i zuih omlou. I hinna la deng a deng del zomah. Huchi lai ni a i na ngaihtuah kha ngei hia? Thilsiam dangte toh kibang lou i ziak a hon it lou mahmah, hon vehveh. En aw hia, Darwin theory chih khong, science khong ah, school khong ah, college khong a na kai khate'n na sim thamtham dia, mihingte zawng a kipan chih khong. Khovel in maw, huai Pathian a kipan i hihna dodal teitei dia leitung in pan la e. Khatvei hiai dan deuh, Zotung a ka zinna ka va gen leh papi khat in, Pa Thang, mihingte zawng a kipan hi mawngmawng si. Chi bang na chi theih la ka chih leh, zawng khu a nou ka khoih in a pichin tan dong a mihing suak mawngmawng si. Aman zawng ana prove luai chiang a, gintak mawngmawng lou di hi mai chi. Ziakin hiaite khong kha Laisiangthou dodal, Laisiangthou dodal a kisak lai Pathian dou ana hi. Mihingte zawng a kipan, zawngte maw Pathian in om hen a chi. Om hen a chi a om lel. A sih chiang uleh a kha chih omlou, sia muat a bei hi mai. Lele mihingte maw, i taksa muat thei a bawl hi'n chin, i lei sung a muat theilou a kha hon kemsak. Kha bel a pepa Pathian kiang ah kik. Bang hih din report pe dia kik dek e. Lauhuai thou ahi. Huaiziak mihingte'n bawl dan. Tangtawn Toupa Pathian in leilak leivui apanin mi a bawl a, a nak vang a hinna hu a halut a, tua mi hinna nei a hong hi. Thilsiam dang zawngte leh hinna nei dangte chu om hen, om hen, om hen, om hen a chi ahi a. Hileh mihingte a bawl dek lai in a committee sam ahi mai diam chi uh. Kua teng committee ka thei kei, Pa, Tapa, Kha Siangthou hia. Angel group lian mahmah a makaite sam hia. Ka thei kei kua teng ahihleh, mihingte kibatpih in bawl dia, nang hoih na sa hia, nang hoih na sa hia. Chia committee a sap ahi chu. A tawp a resolution hon pass un chin, hi, i kibatpih in bawl mah ni ei, chi'n a vek ua lemsa, huchi takin a, huchia lemsa vek i hih ziakin mihing om hen chih hi nailou. Tungman a la. Mihing taksa dan a bawl in ngaihtuah leng. A bawl zoh in amah mah in a hinna hu a halut a. Huchiin hinna nei i hong suak. A ngaihtuahna a pang a, a khut a pang kha a, a hinna hu toh hon zop tei ziakin special mahmah hi aw. Huaiziak a na hoihlouh lai, ka hoihlouh lai a leh, amah toh kizom kik ut a, kizop kik ut a hon vehveh, hon vehveh. Hileh ganhing dangte chu maw a sih chiah bei hi mai ahi. Huaiziak Pathian bawlte laka a manpha tungtuan na hi chih phawk inla. Ahihleh Pathian lou mihing thei diam na chih leh teuh lou. En ve, i hinna tomdan zing, zing chiang a bang hong om ding ahia chih na thei kei uh. Na hinna uh bang ahia, mei sawtlou kal hong dawk a mang nawn bang lel na hi uh. Tom lou mah, tom lou mah. Kei bang leh ka kitheihna kha tom. Pathian thugen a kong kizat tu kum toh kum 19-na ahi ta. Kum 19 pai khin a, chialpi ka bawl masakna penpen, camp ka bawl masakna penpen Khawkawn ahi a. Ka va hoh lai a naupang hon sa un chin hon mu tengin, U Thang, U Thang. Ahihkeileh Thang khawng ana chi. Kum 5 zoh a ka va hoh a Pa Thang. Nikum masa ka va hoh leh Pu Thang na chi vial uh. Ama u hon chite'n pa tua pu. Kum bangzah em nung chia ama dam lai hia khawng chi lai dui. I sih chiang a si hak leh ka sa zaw bawn. I dam sung a leh maw, a si toutou ki hi. Na theihlouh kal ua maw, nou piching kisa hetlou na di chin a na kum uh tam a tam man di. I sap kik theih nawnlouh di. Huaiziak a mei sawtlou kal hong dawk a mang toh kibang na hi uh. Hi mai ahi. Mihing khawng a chiang mahmah ka sak tuh. Che thei mahmah, mel leh hoih mahmah, zi mel a mel hoih hon nei. Hileh hong kiteng uh, a zite khawng a nomlouh san, hong vuai, hong tek. A lungsim ua nungak nou mah khawng lunggulh dui leh huaite'n en nawn se lou. Huai a dan a mi'n hon na koih nawnlou chihna hi mai. Numei khat zi pasal nei hak lou chin, nang pasal nei nailou di maw chi leh, kei ka pasal di a zi si nailou chi ta ka hi chi. Kei ka pasal di a zi si nailou chi. Mi zi a sih chiang a huai chia a kidawp pan di hi tuak dan e. Sawt dam leh huchi di kihi lel tak. Nungak upa deuhte bang. Ni khat zi a sih chiang a de ve maw chi. Kong kihi maimai, kihou thou. Numeite'n a za kha di uai, la pite hong ding ngam nawn kei kha di. Nga zaw naupang chikchik hi lai hi maw. Ngai leh hiai kon sim di aw, hiai bang ken thupi ka sak dan maw, huaiziak a leitung a neih leh lam i chih khong, neih kei leh leh bangmah poimohna, a poina omlou ka sak diakna tuh. Ka damsung khut pek tan a bawl chihna chih chu khap khat a na bawl a chihna ve na damsung. Ka damsung khut pek tan a bawl chihna, ka kumte nang ngaih a bangtan mah hilou hi. Mihing hinna khatvei nak suk bang lel hi a, mihing zaw vial tai mahleh a kineih bang lel hi. Kisalah buaina in chin a mawkna lel hi. Hauhnate kholna in chin kuan tang kha dia chih theilou hi. Gei mai. Mihingte khong buai mahmah, kisalahna un chin, tai tuahtuahna un chin, a mawkna. I sep khiak hou a hou. Tangtawn daih di i sep om mahmah lou. Thupi ka sak chu maw, Jesu Khrist toh mihingte kibat lou dan. Kum 33 leitung a a hinkhua hong zang in chin, tangtawn daih di, tangtawn in na hong sem khe man. Kei kum 30 neh tou ta nai nga maw. Ka sep khiakte, kum khat daih di, ka kham di leh sem khe zou lou. Kihou lou. Hiai a, a sana kon koih teng na ngaihtuah thak uh hiam a. Den in i la pipa James hong ding a, ka pa na thei hia chi. Thei mah kei. Hon gel leh ka thei. Ka Sunday school a heutu ahi a pa. Imphal a na om uh. Amau neu lai khawng a, ei leh na ki om kha. Imphal bang a. Kei bang i buai ma maw. May ni 3 a buai hi leng. I buai ma deuh a. Imphal a, New Lambulane a, EOC te kiang a chialpi va bawl. Huai kong tun nung ni thum hiam a, kibuai ahi. A inte khong hoih thei dan ei singtang mite a. Huai phei a tengte mah officer ngen sepna nei pension nung a inn sawng thum sawng li lam vek. Paite veng a, ei mite area deuh a tenna inte. Huai zoh chiang a Siza kiang a i tenna te uh, i inn i lou te hoih hoih thei. I leh mihingte'n goute kholna un chin kuan tang kha dia chih theilou ahi. Tua phai khong inte kuan lua, kuan tang. Huaiziak a gou khong leitung a kisak khol tham kei e. Huchi kei leh chu ka ut a huai, huchi louhna dia ka thumna leh a. Lamka khong a inn leh lou hoih pipi tung lele maw, i damsung i luah di uam chih kithei tuan lou. Hiai Thanlon lam khong a, a khomin te uh leh chin Dailawn, Thanlon chih khong Bungpi lawn, lawn kichi Naga pau ahi chu. Nidang a Naga te khong ana ten nai di, bangchik un a na taikhia ua, sa leh gal ziak a taikhia ua, na pemkhia mi mu hia. A luah i theih lou. Huaiziak a Lamka i chih khong, ka mun ka mual, ka gou ka gam i chih chih nang a, Pathian phawk kha kei leng. Den chia delh dok a leh om thei. Luah zou lou a leh om thei. Delh dok, hong kidelh sese kei leh leh maw. Tua dan lel a rate a, i gam a khamtheih a pai leh. Inn hoih pipi neite a tu a tate uh a inn luah zou lou di tam hong tam di. I et kik chia hiai ka tanaute ahi ngei hia chi. I mittui luanna ding ngen khong lam khia khia hi thei. Huaiziak Pathian mah ken chu thupi ka sa. Gou ahi amah. Gou manpha pen ahi. Gou dang omlou ahi. Huaiziakin na ngaihtuahna hon pe thak o. Toupa'n mihing ngaihtuahna bangmah lou phet ahi chih a thei. Ei khong khatveivei chia thil bang hihfuh deuh chia. Kihihfuh ei. Pil khong i kisak hun om vial hi. Hileh Pathian in maw, a ngaihtuahte uh bangmah hilou. Huaiziak a Pathian in hai hon sa lou mahmah in chin maw, bangmah leh ngaihtuah tuah lou mai hoih sa kei ve ken ta. I nek a, i dam a, i om milmial nak leh hi mai. Saupipi ngaihtuah, tuni tak chiang thamtham dia, Ecclesiastes Laisiangthou bang a Solomon in i chian a chi. Pilna tam deuhdeuh leh i lungkhamna tam deuhdeuh. Lel tak in. I thou ei ve maw, a pil deuhdeuh te a ngaihtuah uh tam lou mahmah in chin lunggim uh. Ei a haite khong in tawmchik ngaihtuah hang a, chia kimu niauniau vang lak in a hoihna khat om hi. Mi mu theilou i chihte maw, mi pil kiukiau te hi nuam ahi aw. Tam ngaihtuah lou mahmah uh. Ka nu bang pil lua in chin ihmut theihlouh nei. Na ngaihtuah bang ka chih chiang a, a tung ngeilou di khong ngaihtuah. Nu nang pil lua. Huaiziak a i mu man lou nei voi. Ngaihtuah lou a nak puak bilbil chih khong a nuam lou dan ana hi. I hai khong ki ihmutpih ana hi dan hi maw, pil sim le maw, ki ihmu man lou di. Huaiziak a mihingte'n ngaihtuahna, pil kisai in ngaihtuah tuah leh tangtawn daih di bangmah a ngaihtuah khiak zoh om tuan lou ahih ziakin, Pathian ngaih a bangmah hilou hi, tangtawn daih di thilte ngaihtuah in chi. En aw hiai bang a, Toupa'n inn a lam kei leh a lamte'n a sem gim thawn phet uh. Toupa'n khopi a ven hoih kei leh a veng mi hak thawn lel uh. Ti mai. Hichi'n kon chi di, a min lou in kon gen di, kuamah zakdah di tuan lou. Lamka khua ah thautawi leh tampi om. Tangval, Z lam leh om, K lam leh om. A kuapeuh gensia hi tuan lou in, amau leh hi, kei leh hi in a, campers tengteng leh hi. Pathian mah a kik leh ka ut ziakin. Pathian phawk kha lou in, i thauvui, i thautangte khong mah toh, i khua i tui, i inn i loute lam in ven sawm lele maw, Pathian a kel kei leh bit lou di. Hichi'n kon chi lai di. Diklou tak khong a thauvui thautang bang i kaihkhawm ngial leh maw, ni khat ni chiah a lawng ei leh ei kingat lai di. Chi zauhuai pipi khong lam khia hih khak lel di lauhuai lou mahmah. Huaiziakin a Kuki gensia, a Zomi gensia chih leh lak kei un, Toupa itna toh ka gen. Ka gensiatna di om tuan lou, kei leh i minam mah ka hi. Khatveivei chiah deihsakna toh i nam khong a gente khong nam lang pan chi kei un, i nam mah hi, i it ziak a i gen ahi. Etsakna ding ken Zomi nam bang Pathian thu toh kisai kon gen chiah a dem non chi uleh, a dem hilou, Zomi mah ka hih ziak a ka gen. Kua hiam nam dang khat in Zomi hon gensak hileh chu hon dem hi ding. Huaiziakin a Pathian lam mah i kik di uh. Pa chi in, tuailai chi in, inn chi in. Toupa, nang lou ka bitna di omlou. Ka innsung ka lam kik ut, ka hinkhua ka lam kik ut, ka nam ka lam kik ut. Pathian hotdamna sung mah kitulut leng i bitna di om zaw. Huai zoh chiah en aw hiai, ka zohna di hiai toh zou phot di hi, nitak chiah ban sunzom di. Toupa'n na lampite uh ngaihtuah un a chi. Tampi na tuh ua, tawmchik na la uh. Na ne ua, himahleh na vah kei uh. Na dawn ua, himahleh na dawn kham zou kei uh. Na kisil ua, kuamah na lum kei uh. Lohmu in ip toh vang a, ip toh vang sa a koih dingin loh a mu hi. Tampi na lamen ua, tawmchik a hong hi. Inn na hon tut chiang un ka na mut mang hi. Sum leh pai chih khong Pathian tel lou in khol dek lele maw. Ahihkeileh buh leh bal khong Pathian tel lou in a kaikhawm khawm lele a ne mang thei di. Ganhing hitaleh, mi hileh, namdang hileh a koih thei Pathian. I bank account khong a i ip sung khong kholkhol lele maw. Toupa'n hon zekpih, hon zatpih kei leh bangmah lou a mangthang thouthou. Huaiziakin a tuni'n i ngaihtuahna i pe dia, mihing khat a dia chu a poimoh penpen Pathian hi ve. Pathian i neih khit chiangin a dangte a secondary in koih photphot le, i gam a dam di, i innsung a dam di, i hinkhua a dam taktak di. Deihsakna, itna tak toh i gen ahi. Kei bang chu hiai sang a deihsak zaw in hon gen dek leng leh ka pilna in ban zou nawn tuan lou. Huaiziakin Toupa, ka hong kik hi. Ka innsung a damna din nang kon poimoh. Ka mimal hinna ka damna din nang kon poimoh. Ka nupa kal a damna din nang kon poimoh. Saptuam sung ah hitaleh nam sung a sepna nei khong bang leh om thamtham hi. Toupa, ka nam damna din nang ahi kon poimoh. Nang kong poimoh, kong kisam. Chi thei chiat din Toupa'n a thu i gen tengteng i tan chiat uh din hon vualzawlsak ta hen. I ding tou dia thumna kon nei a. Toupa, tuni taklam hun hoih hun manpha non bawlsak a. Hiai camp zan nitak a non patpih tak. Zan nitak toh simin hun lina bang ka dak chiamte hong ching tou zelin zang khin di dan bangin ka om ta uh. Na hehpihna ziak ahi chih ka phawk ua, na tunga kipahthu ka hon gen uh ahi. Na thu ka gente uh Toupa, kuahiam khatin a lehzawng a ngai hetlou a, Toupa'n kei hon houpih ei ve. Toupa vehna ni tang lai kei ve. Mi hampha ka hi ve, chia Toupa nang lam hong kik thei dingin, kei a gentupa telin, camp vaisai heutute telin, campers tengteng telin Toupa, ka damna taktak di uh nang na hihna hon phawk a, hon muchiansak a, huai ngaihtuah zom a, nang Pathian mah lunggulh thei dingin michih lungtang ah thu hong gen zom din na hehpihna ka hon ngen uh ahi. Hiai chiang dong a non zohpih ta, na thu ka gen uh a ging a dai dek. Hileleh a ging thuhing ahih ziak mahin ka lungtang uh a ging den henla, hotdamna huang sunga hon pi lut tui dingin vanzat in hon zatsak in chi'n na panpihna hon ngen in, sisan mantam a na hon leina ka hondampa, na tapa Jesu minin ka hong thum uhi. Amen. Hiai teng a zou hi nawn phot ua leh.